30 ini. Ito. Ready na ready. Ano ito? Ang message ko si Ren. Coming na siya. Ini po dito. Ano kung po? Ano sa iyo? Hindi i-ready. Ay, sisi po ang ano po. Siya. Si Ren. Kitang luwang lektor. Rene? Si Rene? Ito na po ang maano. Sound check. Sound check. Okay?
Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na nasa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marahay na banggi po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kang sa imong linalang. Di imi nasabotan asin nautob ang sa imong kabotan, na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po kita para si Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, Receive with the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw po ang gabos. Diyos marahay na banggi po sa indo gabos, kiraray. Ngunyan, ika-15 Domingo kan ordinaryong panahon, isabay niya to ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving by the following: Mr. and Mrs. Elpidio Ramos Jr. and family, Mr. and Mrs. Carag, Grace Riofrio, and Teresita Bowles and family. Special intention for board exam for Master Plumber by M.R. Capasio. For the eternal repose of the following souls, for the soul of Luis, offered by Olaguera family, for the soul of Lenny, offered by Olesco and Espartines family, for the soul of Anacleta, offered by Serrano and Arao family,
and for the souls of Jesus and Hippolyta, offered by Grace Riofrio. Patay.
Matindog po ang gabos sa pagpuan kan Santa Misa. Good evening. Good evening to Father. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa ngaran kanama kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-15 na Domingo sa ordinaryong panahon, an parabola kan marhay na Samaritano, an sa tuyang madadangog sa tuyang Ebanghelyo. Gusto ta kan buhay na daing kasagkoran, mamuot sa Diyos, asin mamuot sa kapwa, maging marhay na Samaritano sa lambang saro. Ngunyan midbidon ta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makurit sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagat at ulinongan, sa mga taong marahayan buod, Ginoong mauli ka, inurukyaw mi ka, sinasamba pinapamuraway, pinapasalamatan mi ka.
sa mga katamhan. Tagurang na nating buto, Heso Kristo, tagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, lagi ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasanan, kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasanan, kan kinaban akuan sa mo, akuan sa mo, pati maherat. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Na ikasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urog kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita, O Diyos na nagpapahiling kan liwanag nin sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa kristyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na ili, sikwalon, asin itong mga angay digdi sunodon. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinapasabot na ang tugon kan Diyos bako harayo, kundi iyaon na sa puso nin lambang tao. Ini ang pangapodan na midbidunyato ang tataramon nin Diyos bako sarong pagabat, kundi giya pasiring sa buhay. Hemateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Alagad kaipuhan, kuyugo nindo siya, dangan utubon ang gabos niyang tugon sa kapagbuot na nasusurat sa librong ini nin mga katukduan. Kaipuhan, magbalik kamo sa kagurangnan na sa indong Diyos, sa bilog nindong puso. Bako man dipisil ang pag-utob asin pagsabot kan mga tugon na itinatao ko sa indo ngunya na aldaw. Bako man iyan nasa langit, kaya dai kamo pwedeng magsabi, si Isay daw ang masakat asin mako ang kaiyan para sa mo. Tanganing samong madangog, dangan magibo. Bako man iyan nasa ibong kandagat, kaya dai kamo pwedeng magsabi, si Isay daw ang mabalyo kang dagat, asin mako akaiyan para sa mo. Tanganing samong madangog, dangan magibo. Alagad ang tataramon nasa sa indo. Nasa sa indong nguso, asin puso, tanganing kuyugon nindo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ligtasan ako sa pag-irarom sa laboy, agawa ako sa sakong mga kaiwal,
asin sa mga tubig na hararom. Hare pagtagoa, sa imong surugoon ang lalawgon mo. Huli ta ako nakukurasa, tulos simbaga ako. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. O umawon ko sa sarong awit ang ngaran ni Diyos, huli sa pagpasalamat, ipagbabantog ko ang sa iyang kadakulaan. Ang gawing ini, ikakaugmaning kagurangnan, urog pa kisa pag-atang nin baka, kisa pagsakripisyo nin dakulang na toro. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Huli taan mga nangangaipo, dinadangog ning kagurangnan. Dai niya isinisikwal ang sa iyang banwaan na nasa bilanggoan. Umawon siya kan daga asing kalangitan, kan mga dagat asing kang gabos na yaon dyan. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ililigtas ni Diyos ang Siyon, asin giraray papatindugon ang mga banwa ni Kuda. Duman, magierok ang sa iyang banwaan, asin sasadirihon nin daan daga, na magiging pamana kang kapag-arakian nin sa iyang mga surugoon, asin erokang kan mga namumuot sa iyang ngaran. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Sa ikaduwang babasahon, pinagrorokyaw ni San Pablo si Kristo bilang ladawan kandain nahihiling na Diyos, an pinaghalean asin padumanan kan gabos na linalang. Sa paagi niya, gabos nagkakasararo, nagpapasabot kan sa iyang pagka-Diyos. An ikaduwang babasahon.